I am ready. Don't think I geared her up. You could wear the ribbon. Oh, I've already have it upgraded. Okay, well. I just realized I also have literally thousands of I need to make some of these. So everybody that has a cast one can have a cast two. I need the slot to be higher. Upgrade everybody's slot to the max. Who cares? I have so many things now. Sure. I don't know. All right, I'm gonna do the do. もしあの白き翼で影の王のいる場所まで向かうとしたら、もう
この庭園には戻れなくなってしまうでしょう。覚悟はよろしいですか。承知しました。それでは皆さんを呼んで白き翼へ向かいましょう。完了しました。始祖様、どうか始めてください。わかりました。それでは皆さん、この白き翼が大空へと舞い上がる姿、そんな光景をイメージするといいでしょう。了解でさ。簡単に思い浮かびそうね。この船は初めてですが、さぞ美しい光景でしょうね。そういえば昔逮捕された時にこの船でレイストン要塞まで連行されたんだっけな。くそ、あれから僕の人生はめちゃくちゃに。そこのお方、どうか協力をお願いします。みんなの思いが一つにならなければこの翼が蘇ることはない。何でしたら一人で庭園に残りますか。協力する、協力しますってば。 For realsies。 まったく、ぶつぶつ、どうして僕までこんな。やれやれ。ほんと面白いお兄さんね。さて、それでは始めましょうか。これは起動完了。アルセイユ、いつでも発進可能です。やったー。さすがに緊張したね。これで準備は整ったか。ケビンさん、どうしますか。ええ、出発するとしましょう。清掃の外側、影の王が待ち受ける。承知しました。ユリアさん、よろしくお願いします。了解です。王室親衛隊所属巡洋艦アルセイユ、これより最大戦速をもって清掃より離脱する。機関始動、発進せよ。イエスマン。Zooming. その真の姿か。まるでカレイドスコープだね。時速3000、3100、3200、ちょっと待って、3500、3800、4300、時速5000セルジュに到達。何？現在のアルセイユの最大戦速を大幅に上回るなんて。どうやら理論的な限界値まで
性能を引き立てたようですね。これも皆さんが思いを一つにしてくれた証拠でしょう。びっくりです。この速度なら目的地までそれほどかからへんかもな。清掃の領域はまだ抜けられないのでしょうか。いや、距離的にはそろそろのはずだ。前方に帯状の障壁を確認。あと120秒でぶつかるよ。機関全速、主砲発射準備。連続砲撃による海面突破を敢行する。やあ。It's gonna be loud. Oh, anime. Not what I was expecting. こいつを。これが清掃の外側。まさに不毛の荒野ね。目的地の座標に関してはすでにお伝えした通りです。このまままっすぐ進めば直に到着できるでしょう。はあ、これで一息つけるわね。なかなか楽しかったわ。ここまで速い船は汽車にもなかったし。しかしこの広大さ、影の国というものがこれほどの場所だったとはな。ふん、これが輝く輪のサブシステムに過ぎないとは。ますますもって輪が消えたということが信じられなくなってしまうね。ええ、そいつは同感ですわ。簡単に消えてしまうにはあまりにスケールがでかすぎる。やっぱりあの時回収されたのは。ケビンさん、どうかした？いや、大したことやあらへん。今回の事件には直接関係なさそうやしな。これ後方200セルジュに小型の飛行物体を感知。なんだと？こんな場所に他の飛行船が。いえ、どうやら清掃からの追撃者のようですね。追撃者。モニター展開、後部カメラで飛行物体を捉えてくれ。了解しました。見たことのない色ね。まずいね。アルセイユ以上の速度だ。このままだと捕捉されるよ。取り憑かれたら厄介だ。Man, this song is super east. あの機体には一度アルセイユを落とされている。空中戦要員、反転しつつ敵隆起を迎撃する。いや、それには及ばない。え？なんや兄さん。
とうとう君たちにこの僕の真の実力を披露する時が来たようだね。え？ You actually got some? 大丈夫？下の医務室で休んだ方がいいのでは？まあそこで見ていたまえ。真のヒーローの活躍ぶりをね。行っちゃった。なんなのよ。ようやく僕が主役を張れる時が来たようだな。もしこの世界が人の思いを反映するのなら、いでよ早急よりもなお青い雲海を切り裂く僕の翼よ。よくぞ来たジーアパッシュ。ミクラウヘビ所属第38強化両兵部隊中隊長ギルバートスタイン。これより敵隆起の撹乱および迎撃を行う。There he goes. あの時の人形兵器か。まさか人が乗れたなんて。あの機体、やっぱり山猫号を襲ったのはあいつだったんだな。でも考えたわね。あれ、機動性だけならドラディオンと張っているわよ。根性を見せるじゃねえか。見直しちゃいましたよ。しかしあれでは撃墜するのは難しそうだ。そうですね。やはりこちらも反転して迎撃した方が。それには及ばないと言っただろう。ああ。いいから先に行きたまえ。どうせ僕がついていっても戦闘の役にはあまり立たない。ならばここでせいぜい目立たせてもらうさ。君は何、撃墜できないまでもこのまま撹乱することはできる。頃合いを見て離脱してそっちに追いつかせてもらうさ。了解した。ブーンを祈る。そちらこそね。ギルバート、やれやれ、いいところを持っていかれたな。まあ、あいつの腕なら多分心配ないんじゃない。僕たちの山猫号もかなり苦戦させられたし。確かに、ここは兄さんを信じるから。せめてもの無事を女神に祈るとしましょう。そうだな。 Gilbert to the rescue。 機関再び全速。このまま目的地まで一気に駆け抜けるぞ。イエスマン。これぞヒーローの醍醐味。僕ってばなんてかっこいい。ちょっと待った。それはいくらなんでも反則だろう。待って、アルセイユ。ごめん。やっぱり今のなし。でも通信範囲外かよ。
あれ、今何か聞こえなかった？そう？レンには何も聞こえなかったけど。前方120ゼルジュに巨大な構造物を感知。どうやら目的地みたいだよ。そろそろ目視できそうだな。ヨシュア君、カメラを回してみてくれ。了解しました。最大ズームで目的地を捕捉開始。捉えました。モニターに回します。Definitely a structure. なにあれ？わあ、おとぎ話の光景みたい。宮殿？いえ、どちらかというと城と呼ぶべきでしょうか。防爆たる荒野にそびえ立つ影の王の居城か。なかなかロマンをかきたててくれるね。あそこに姉様が。ああ、間違いないやろ。それにしても、ずいぶんごっついもんを築き上げたもんやな。さて、ケビン殿、どうする？そうですな。注意しながら近づいて、入れる場所を探してみましょう。多分影の王の方でも、俺たちを待ってると思います。了解した。アルセイユ、減速開始。目標地点に到達したら周回飛行に入るように。イエスマン。 So many yes ma'ams. Bots. ここが城の玄関みたいだね。なんかやたらと入り口があるんですけど。この作り、アルテリアにある大聖堂の衣装と似ていますね。ケビン。ルフィナ姉さん、中にいるんはもう分かってる。俺はもう逃げも隠れもせん。いい加減この辺りでケリをつけようやないか。よくぞ来た。我が幻影城へようこそ。フンタスマゴリア。もはや多くを語る必要もあるまい。いざ最後の遊戯を始めるとしようか。ファイナルゲーム。I don't want to play any more games.人とその友らは上にそびえし大門へ。それ以外は等しく。Oh, there must be equal numbers through the three doors below. Each week you will find a banquet I pray is worthy of your satisfaction. それでは互いに大いに楽しむとしようではないか。
Well, Zin called it. 最後までルールにこだわるつもりのようですね。おそらくその通りにしないと影の王の元には決してたどり着けないでしょう。ですがある意味彼女自身もルールによって成立しているとも言える存在。おそらく罠の類は仕掛けられていないと思います。あくまで正々堂々と私たちを叩き潰すつもりね。そう。I can make four parties. This is gonna be. なかなか素敵な招待ね。なんだかでワクワクしてきちゃった。ちょっとわかるかも。私はワクワク半分、ドキドキ半分だけど。ま、こうして巻き込んでくれたお礼をしなきゃとは思ってたし。喧嘩売ろうってんなら。喜んで買ってやろうじゃねえか。あ、アガットさんってば。いずれにせよ避けては通れぬ道だろう。この影の国が果たしてリベールに新たなる最悪を及ぼしうるのか。それを見極める意味でも捨ておくわけにはまいりません。僕は早く兄貴たちのところに戻って安心させてあげないと。俺もあんまり帰りが遅くなっちまったらキリカにどやされそうだぜ。僕としてはこのままみんなと一緒にいるのは望むところではあるのだが、ま、さすがにそうも言っていられないだろうね。当たり前だアホ。皆さん、どうやらみんな気持ちは一つみたいですな。それなら門ごとに四つの組に分かれましょう。そのうちのダイモンは俺とリースが受け持ちます。ええ、それがいいでしょう。おそらくダイモンの先は最も危険で困難な道のはず。それを含めて振り分けは慎重に決めた方がいいと思います。I think I saved in two slots. Let'sThat one. Migi Mon, Tachi Fusagaruwa, Kin no Kyojin. Right gate, Golden Giant, Left gate, Black Guardian, Raid gate, Crimson Lizard, Giant gate, Words, World's Will. Tachi Fusagaruwa, Oh my god. Okay.You're right, please. Piece of cake. Leave it to Ren. Let's do it. Right. Hop. Oh, okay.Understood. Let's move out. Like, that's gonna be my party four. Roger. Together now. Understood. Together now.右も立ちふさがるわ。
I think we're good. これで準備は全部整ったね。あ、そろそろ行くとしようか。ご不運を。I mean, if not, I have two saves. ミリモード殿がたどり着いたら、私から事情を説明しておきます。よろしく頼みますわ。この後に及んで水臭いこと言うのもなんや。だから一つだけ俺の方から言わせてほしい。みんなまた後でな。全員無事で絶対にまた会おうや。Jesus。Let's just go in order, I guess. Okay, there's like a heal thing. Music is bumping.Find your happy ending. I'm afraid to fight anything. Yeah. Emptier than it was like a second ago. Yeah. Okay, these are fights.Calls allies and explodes on death. I mean, it didn't really do much.2000. I got like 3k experience. Okay. I'm trying to fight these things from the back, but...That
was the soldier. It's not too bad. Not too bad so far. Go on, get out of here. I'm really just looking for chests. That sucked. The music is. There is nothing my sword cannot cut. Pretty great. More chests. What do you think? Well, I got a weapon, but it's probably not better than her best weapon. But I did get like a, oh, was it a Grail locket? Yeah. Things are worth a bit of experience. More than those things. Master Beads Plus. Thank you. Well, thank you. I feel like I missed something back the other way. Maybe not. Nope, definitely did. A weapon. Feel like you need to take a break and keep going. You've already made it this far, right? Yeah. She has two. There's actually two weapons that are an upgrade for her. Jesus. From that? I did. I wonder if that's an upgrade for Rhys. I guess we'll figure out when I get Rhys back. Okay. Oh, what's this? I'll buy four pairs of dragon boots, sure.
Oh, lots of chests. Boots that are probably better than dragon boots. A weapon for Vander. And a weapon for Ren. Oh yeah, women only. Looks like you're flying. I'm gonna save those. Basically all of the really, really good stuff I'm gonna save for the last team. Nice. That went through too well. We're good to go. That's fine. And the fights are all pretty easy so far. Good thing I went through and leveled everybody up to at least 130. Although this is probably going to be a boss fight or something, because there's an insert. Because there's a heal right in front of it. It's a okay. Ow. Are these just regular ones? They are. That thing is not regular. Let's do that first. I mean, so far so good. So far so bad. Almost everybody leveled up, but I'll take the free heal anyway, because why not? You want a special prize? Absolutely nothing! Cool. Men only. I'm not gonna put that on you.
I'm gonna save that for... Oh, there's chests down there. I need those chests. Question is, how do I get there? This does not look like the way that I want to go. Aha, this looks better. Yes. High five down low. Oh no, I don't have hands. So full of bursting with so many wonderful thoughts right now. I'm just gonna save things. Well, actually no, it doesn't really matter. That much, because Reese has a way better thing than that anyway. Okay. Because Reese got a lucky drop in Gehenna. I guess I don't. Alright, well, I'm gonna be making saves in every slot then. I should have leveled up more. Artemis heals. Squeak. Still have the base chain whip. Oh god, I hope we find a weapon for you in here. Okay.
This feels like the right way. Whoa. Lightning flash is pretty annoying. Jesus. Why is this party so bad? Jesus. Like, everybody leveled up, though. Almost everybody. And I get chests. Worth it. And I get a whip, finally. Jesus. They're all looking at me. Really, you give me a weapon when I have his ultimate weapon? Can I sneak up on these? Nope. You are not sneaking up on these statues. Holy crap. Bye-bye, I'll miss you. This Final Dungeon song is pretty good, though.
Yes. Shouldn't have done that. Rail lock it. I like that there's no battle music. And it just plays the dungeon music uninterrupted. What level are you people? 135, 2 dragon boots, and they would be upgrades. Sure. Water gem is that it's the one that I have the least amount of stuff for. I could make 2 water gems and then I'd be out of blue. Which way? I'm gonna go this way first. Ooh. I just wanted to go back and get the free heal again. Okay, now we run. This is gonna be the mini boss or a chest. And standing in your way is you. Well, there's also, you know, the dungeon full of demons and angels and stuff. Tablet, huh? Oh my god, why are there so many? Isn't like best of luck. Well, this is the boss. So I'm gonna go the other way after I beat this thing. Till Dawn. Judges the sinful and delivers punishment to them. Okay.
Are you weak to anything? You are weak to this. Okay. Thank you. Nice miss. Oh. Okay, well, sorry, Juliet. I don't even know if I have anybody that... Nobody can even cast res, so... There you go. Not what I wanted. Care for a rematch. Slightly annoying that he gets rid of all of your EP. Oh, so it doesn't matter which way I would have went. Oh, actually it does. Oh, he leveled up last fight, so it didn't really matter. Great journey for you, hasn't it? Yeah, you know. I'm cheering you on every step of the way. Yo, thanks. And... open for you. Why? Why must I be like this? Why does my brain go, oh, you can run faster? Really? Dude, I was not guessing that this team would be the... team with all the problems. Jesus. Justice must always prevail. Okay, we're getting 390 experience per kill right now, so... Okay, that's the end. I learned from the last one. See, this is fine. Oop. Tornado Fan Plus, I love you! Another pair of Artemis Heals. Don't you like the present, right? Go get them. Okay.
We need to go. We just need to not deal with that right now. So, how did what? Shouldn't have done that. Whatever. All right. I guess we'll just. I'm saving in every gate in case one of them has a trouble with what I assume is going to be like a bunch of boss fights back to back. They're going to be like, oh, you have to fight all of the bosses back to back to back to back. It's everybody's final boss. システム再起動、再起動完了、座標確認、幻影場、左翼エリア最深部、領域内に侵入者を確認、これより実体化を行う。Oh.Well, good luck, you guys. Genocide mode. Oh no. That's not good. One path remains.It is the team with the biggest crutch. Save. Team might be the team that I need to actually like get a couple levels on. Maybe. They're not the strongest physical attackers. I just died because of Vanish. As I was saying, this team might be the worst.
Jesus. Titan sandals. See you, space priest boy. This means I was very happy I could share my world with you. Thank you for giving me this World Series a chance to be cool. Men only. Yeah, see, much as I would really like to give this to you, I feel like I should save it in case. I mean, if I get another one, then you'll get it, but. Probably should have gave this team somebody a little bit harder hitting physically, but chest aboard the Glorious. Thank you for inspiring me. I mean, now you're just a kind of an evil chest in a very evil dungeon. You're not really doing much better, dude. Oh. Of course. So I need 2 cosmic gears and 3 boots. So what is that? 32, 45, 5. To go. Another one of these. Although I have so many dudes in the main party. Nice.
Josette got a kill. Savor the victory. Empty, oops. What was the attack on this? 1250? I think the ultimate one that I got and gave Richard is better. So many ways to go. Try to slap me. Savor the victory. We earned it. You're so slow. No, it's because you don't have. I see. Stuff kind of sucks, but that's whatever. More Artemis heals. Did I really give Josette Artemis heals? I guess so. Oh, it's this again. Okay. Wasn't bad at all. Which one? I'm just gonna fight this dumb thing. Actually worked out perfectly. Well, this Pat Paddles, I was letting quite giggle in response. Any special reason for taking that? It's okay, I'll wait.
What level are you guys? 36, 36, 38, 36, okay. I don't know what that move does, but I'm scared of it. Take that! You did 2700 damage, huh? You're almost there, keep going, yeah. Which presents to you an invitation to his birthday party. Alright. Well, this one was like super, super forward. Alright, this. I worry about this team too. I worry about two of the four teams. Oh, what are you guys gonna fight? Something also dumb? なぜこんなに広いんだ。な、何今の。お。オーケー。あ、あの時の竜。Cool. What is this? 1100. 1050. It's one more range. Not as much strength or arch as the other one, but it has everything else. It's only plus two though, who cares? I just saw that. Oh yeah. This team, I am not that worried about. I mean, it has Richard. I rest my case. This team will likely not have any issues. Busy hee hee, you're sweet. This team is my stacked team. It's like three really good people in Reese. Information on somebody.
I don't care that much, I guess. Let's work on the series. I feel like it was a little lucky to get this chance. S. I wonder who at XSEED these people are. Yeah, this is where I came from? Question mark? Yeah, okay. Tails. Probably not an upgrade because I have Josh's ultimate weapon. Yep. That's actually really good. Really shouldn't have killed the statue though, but whatever. Seal bomb. I'm rooting for you. Thanks, chest. Petrify 2. Did you see his little haircut? Yes. Even though I could do Petrify 2, I'm just... Poison 2. I feel like more things are susceptible to poison than Petrify. Especially at this point in the game. This, which not what I was really expecting. Let's just max out everybody's thing. Making information, which I probably should. I should probably put it on somebody. See what the other way was, because there's probably chests that may or may not contain a weapon for Rhys and or Kevin. Close and personal before. Alright. Make sure everybody's topped off before I go fight the
the mid-boss. Uh-oh. Also just realized that I saved over the main gate one. Oh well. Oh well. If I need to level the main gate people, I'll just do the left gate people also. This feels... Yeah, this is the right way to go. It's not the way I want to go. Yet. This is ridiculous. Is this gonna be a grease weapon? Wait, you have to wait till New Game Plus, okay. Oh! Another pair of Titan sandals. Which... We're going on Richard, so he has more speed. Happy when they're happy when you're hurt, they'll hurt too. Try to show your feelings, love your friends, you'll be happy and cry together. Cool. That's that thing. Let's move out. Where am I? Take that! All right, what's next? I don't really know who to put that on. You? Okay, we need some amounts of experience to... Oh, okay. I mean, I guess this is like the main one, huh? So it's... going to be longer. Goddess, my thanks to thee. You've taken its contents. A little cluttered in there. After playing these games, my coding fingers are going numb. That was easy. That was also 3 level ups. Everything good? Full of hope.
Or Titan Sandals. Ah, here's the mid-boss. Speak lies? Well, you're dead. Not done yet. Speak that. I got another ribbon, but I've learned that the ribbons aren't actually that great. There's Reese's weapon. Is the way. This is a chest. You're doing it. That's probably the way. Shine Sphere Plus, huh? What does that do? Your stats out prevent sleep blind freeze. Much bigger than the others. Thanks, Joshua. ただの扉ではなさそうだ。どうやらここが幻影城の終点らしいな。うん。姉様の気配がする。ケビン、どうする？二人ともここまで付き合ってくれてほんま感謝します。せやけどあと少しだけお二人の力を貸してください。相手は影の王、この世界の断りを自在に操れる究極にして至高の存在ですわ。おそらく全てをかけて挑む必要があるでしょう。了解しました。元より覚悟の上大きに。よし、それじゃあ行くか。ようこそ。よくこんな場所までたどり着くことができたわね。姉様。来たで、ルフィナ姉さん。煉獄でのやり取りはここから見させてもらったわ。まさか白面の誘惑にあなたが耐えきれるなんてね。正直、リースが一緒やなかったら取り込まれてしまってたよ。その意味では俺は相変わらずヘタレで
臆病なまんまかもしれん。人間そう簡単には変われへんしな、ケビン。その割には穏やかな目をしているのね。でもそんな自信のないことで本当にいいのかしら。あなたが私を止められなければこの影の国は止まらない。そのことは分かっているのでしょう。ああ、そしてその影響はこの世界だけにとどまらない。おそらく影の国は現実世界への侵食を始める。そうなんやろ。え、いや、ありえない話じゃない。よく気づいたわね。この数千年人の願望を取り込みすぎたことにより影の国の密度は限界に達している。その内圧を解き放つため確かに現実世界への侵食を開始することになるでしょう。やっぱりか。いきなり世界の全てを変えてしまうのは無理だけど、異界化のようなプロセスで少しずつ侵食することなら可能よ。最終的には現実の世界に亡者や悪魔が溢れ出るでしょうね。そんな。そこまでの事態だったか。でも考えてごらんなさい。それは人の思いや願いが反映されやすい世界でもある。皆が平和と幸福を望めば世界を本当にそのように変えられるかもしれない。いっそ受け入れてしまうのも選択肢の一つかもしれないわね。いや、それはありえへんわ。あら、そんな単純な話やないことは輝くあの一件からもわかる。人の願いを無制限に叶えてしまう女神の司法、その恩恵に良くしてもなお人は破滅を避けられへんかった。多分同じことを繰り返すだけなんとちゃうかな。そしてそのことは姉さんが一番よく知ってるはずや。騎士になっても力に頼らず考えを尽くし努力を惜しまずにより良い結果を求めた姉さん、絶望に消えようとしていた俺を強引に連れ戻してくれた姉さん、それは多分世界が決して俺らに都合がいいものではないということを知ってたからこそできたことや。唯一人が人に働きかけより良い結果を導こうとすることで、そう思ってたんとちゃうかな。リースと一緒に煉獄に落ちて俺はようやくそのことに気づけた。するとな、今までの俺がなんてちっぽけな存在やったか、姉さんが自分を犠牲にして俺を救った真意も考えず、母ちゃんから逃げずに何をしてあげられたかも考えず、ただ罰を求めることで結果的に許してもらおうとした甘ったれのガキみたいな俺、そんなありのままの俺が見えてきた、ケビン。でもな、今はそれでいいと思う。姉さんが立っていた場所がやっと見えた気がするから、そこに向かって少しずつでも歩いていける自信が出てきたから、だから俺はやっと今の俺自身を。ケビンさん。吹っ切れたようだね。どうやらお灸が効きすぎてしまったみたいね。でもそんな風に私を過大評価してもいいのかしら。ここは影の国、想念が世界に影響を与える地。今のあなたでは私に届かないのなら私に勝てる道理もない。姉様。ま、確かにその通りやろ。
あんたが本当にルヒナ姉さんを再現しただけの存在ならな。もうあんたの正体は分かってる。半年前、影の国にコピーされてしまった存在。この世界が自律的に存続するための核にして断り、姉さんという概念をまとった俺の精魂そのものや。まさか、まさかそこまで気づくと。俺はケビンの成功。相手が貴様なら俺は負けるつもりはない。貴様がずうずうしく利用しとる姉さんを解放するためにも。 And the music is bumping. 全力でぶちのめさせてもらうわ。いいだろう、ケビン・グラハム。オリジナルたるお前を喰らえば我も真の意味で完全となる。Already at this point. Yep, sure I am. What's up, Darce? オリシも我がしもべたちが貴様らの仲間を出迎えたところ。I don't know how successful I'll be, but... Yeah, I am playing on normal. Very normal.Wiggly wobbly. Ow. It's not a very good start. Yeah, that group, I'm worried about that group. Jesus.I need to kill these things. Yeah.
Yeah, that group's probably gonna be the bad group. If I even get that far. We're good to go. Chloe doesn't get to live for more than 2 seconds anymore. Ow. I'm just gonna do this. Yeah, there's 4 groups all together.
Rubies have you got speed up? Oops, killed him. Didn't mean to do that. My brain didn't math it out properly. Still hit him. Too much rage. That's pretty fucking annoying, though. I did not go back to Tita's door, no. I did not know that that was a thing. Yeah, I kind of stopped doing doors after a certain point, just because they were, I was mostly done with them, other than some of like the star doors. The problem with this group What's up, Bonsai? This probably won't work, but let's go three run. Didn't watch the spoilers. Yeah. Can't watch them spoilers. I just start doing this. How much health do you have left? 3,000? Alright. Really? Yeah, I'll do them. I was gonna do the doors like off stream or just like watch them. Your thing hits everybody. Yeah, I'll probably like either do them myself off stream or just like watch them before I start zero.
Yeah, Zero is next. Well, Zero is the next Trails game that I'm playing. Door only stream? Yeah, I could do that. Shitty machine translated patch. Yeah, I'm gonna use the geo font. God, I can't. Why can't I? My brain does not commit if it's font or front to my memory. It just doesn't. Oh, you moved. Yo, raid, yo, thanks for the raid. Hydraxis with the raid, what's up? Just in time for possibly the end of the game. Let's see if I actually can beat the boss or not. Stay for the end even though you're tired. Well, hopefully I can one try it. Save? Sure. I'll save in a different slot.
Time to fight the old tattoo. Why did my phone open my alarm clock? Hello? That's a lot of health. Yeah, I kinda just wanna come to the end. Yeah, you sure did, Adam. Oh. Damage. It's Richard time. Buffed Richard. Crit. I should clock EX him, huh? I clock EX Kevin. More ads, huh? Ow, they explode. Here you go, Richard. What else do I have? Do I have food? What does food do? Yeah, well, I'll just
Oh, we're good. Gladiator set. Yeah, I have the gladiator set on him. You gotta not do that though, dude. Defense up. Wow, defense up indeed. Question is... Okay. Sure. Defense up, what's that? He missed. Oh well. Oh! Changed your element again. That lasted long. Here you go, Richard. How much health do you have left? 9,000? It's alright, we're good. Maybe. Yeah, I probably should have done well. I had 200 CP on Kevin, too. You know. But... I don't think it really is gonna matter. That was a pretty fast 150,000 health. New HPS4 controller came in? Yo, nice, Richter. Yeah, I was like, I looked at it and I was like, 150,000 HP, this is gonna take a while. And then Richard just was like, nah, I got this. So the boss is Richard, yeah. I mean...
Why not? Richard's too strong. Please nerf. Please nerf. 黒騎士と戦った。ここは彼と相談して私が気づいた別れの場所。やっぱり役に立ったわね。姉様。騎士装束。Is it true? Yeah, right. やっと聖婚から解放されたんやな。おかげさまでね。二人とも本当によく頑張ったわね。あれだけの困難を最後まで決して諦めずに。Why do they gotta play this music, man? さすが私の自慢の弟と妹ね。姉様。ほんま相変わらずやな。それにしても聖痕はちゃんと消えたんか。いいえ、まだ私の中に残っているわ。あなたたちが勝ったことでようやく抑えられたけど、このまま放っておけばすぐに力を取り戻すでしょうね。127 hours jeepers。そうか。どうしたら。だからね、ケビン。最後はあなたの手でとどめを刺してほしいの。え、ね、姉様、まさか。そう、ここにいる私ごとよ。そうすればこの世界にコピーされた聖痕は完全に消滅するでしょう。セレストさんだったかしら。彼女の力も戻るはずだから、きっとあなたたち全員を元の世界に返してくれるはずよ。でもなあ姉さん、それが必要なんやな。ええ、それ以外の選択肢は存在しない。5年前のあなたは暴走してほとんど意識もなかったけれど、今度はあなたは自分の意思でそれを行わなくてはならないわ。姉様、ひどいよ。ケビンにまたそんなことをさせるなんて。それに、そうなったらね。2-hour end cutscene。ごめんね、リース。でも、someday、someday I'll get to see what all the cold steel talk is about。ケビン・グラハム、最後にもう一度だけ言います。You know how hard it is to have 3 cold steel games on a shelf next to you for months? And not being able to even open them. 私を滅ぼして、皆と共に元の世界に帰りなさい。姉として、騎士の先輩として、あなたのお母様の代わりとして、私にできる最後の忠告です。You got a gold controller? Nice. Just came a week, it'll be...Yeah. If only it was a one game a week. This was the quickest game I beat. 誰よりも厳しい姉さんやな。でもそれでこそルフィナ姉さんや。ケビン。ごめんな、リース。二度もお前の姉さんを。Really advanced faster, yeah. If only I would have started. If only.If only I would have started this when I bought Trails in the Sky 1 six years ago and never tried it. だったら私も一緒に撃つ。
And then, like, earlier this year, I was like, you know what? Everybody keeps talking about the Trails of series and how great it is. And after the Mondo boring lameness that Final Fantasy VII Remake was, I was like, you know what? Let's finally see what this Trails of series is all about. Well, let's see what the trails in the sky games are like. How dare I? It's not my fault that FF7 Remake sucked. Jeez. なるほどね。5年か。本当に成長したわね。確かケビンと同じくアインに指示したのよね。彼女には感謝しなくちゃ。It's decent. I mean, it's decent. It's not. I didn't care for it, but.It's not like a super bad game. I'm probably in a weird. Here's the thing with me. For most games, I always end up in a very weird, like, minority of people that dislike certain things about games. Because, like, the main complaints about FF7 Remake, everybody complains about the story. The story is, like, the only thing that kind of intrigues me about FF7 Remake.It's the actual gameplay of FF7 Remake that I don't like at all. Did you play FF7 Original or Remake? Both. Yeah, both. Definitely both. You would be fine going into the remake without having played the original. Like, the remake is a fine, like, entry point. But there is certain things that you would miss.In terms of, like, I guess callbacks, but even then, you would be fine going into the remake without knowledge of the original. Except for, like, there's, like, a couple things that would be very confusing. ケツの穴の小さいこと抜かすな。で、アインは、I like 15。一括してるかもしれない。I'm in a weird group where the bottom of my Final Fantasy list sits most people's favorite Final Fantasy games. So. まあ、私はあくまでケビンが好きに決めればいいと思うけど。Yeah, because Xbox Game Pass, yeah, Game Pass is dope. Game Pass is good stuff. The thing that I dislike about Final Fantasy is the fact that they have completely abandoned turn-based forever.And Square Enix don't make good action RPGs. But Final Fantasy 16 might actually be good because they got the guy who did Devil May Cry 5 to do the... They got the Devil May Cry 5 combat designer for FF16. It's like a Death of Rufina. Cry in peace. Oh, look, they hugged!そんな選択思いつきもしなかった。This is the second Sky game where it's been like, just fucking do the thing, then they do the thing. ねえ、ケビン。さっき私が立っていた場所まで歩いていくつもりって言ってたわね。ああ、先は長そうやけど、そうさせてもらうつもりや。それはあなたの自由だけど、できれば
考え直してほしいかな。私もずっと迷い悩みながら歩んできた誰もが幸せになれる世界、それが存在しえないと知りながら少しでもそれに近づけないかと必死になってあがく毎日だった。望むところや。私もできれば私も姉様と同じ道を歩きたい。仕方ないわね。だったら、だったら私のいた場所なんて小さなことを言わないで、私が夢見てたどり着けなかったそんな場所を目指してほしい。あなたたちならきっとそれができると思うから。姉様めっちゃ大変そうなことをさらりと要求するな。でもわかった、そこまで言うんなら意地でも目指したるわ。うん、約束。あくまであなたたちのペースでね。さてと、あまり待たせてしまっては他の人たちにも悪いかな。ケビン、リス、そろそろお願いね。ああ、大丈夫、俺がついてる。ゆっくり、そうゆっくりでいい。あなたたち二人に女神の導きがありますように。ケビン、リースのことをよろしくね。ああ、任せといてや。今まで Killer tries a shitty life. Yeah. Well, this time he's got a, he's got an accomplice. Reese, mo, Kevin, no, koto, yoroshiku ne. Futari tomo, itsu made mo, nakayoku. Nee-sama, daijoubu da kara, da kara. Sayonara.ルフィナ姉さん。Why do they still gotta make the like enemy dying sound effect? Come on, man. Haha, just kidding. Phase two of the final boss starts now. つけるはずや。姉さんが夢見てたどり着こうとしてた場所に、多分姉さんはそこに先に向かっただけのことや。だからきっと、きっとまた会えるやろ。Jesus. Kevin-san, Reese-san, te ba. Shikkari, shite kudasai. The echo.よかった。二人とも戦いの後、今まで気絶していたんですよ。気絶？そんな。おそらく彼女が気づいた領域に精神だけ招かれたのでしょう。始祖様。セレストさん。
Hey, Celeste, did Gilbert ever show up? つい先ほど、私の力が完全に戻りました。ケビン殿、一体何があったのですか？あ、ええ、実は。Once ruled the land of Phantasma, my head completely disappeared. そうだったのか。とても強い方ですね。彼女とは直接話す機会はついにありませんでしたが、せめて一度だけでもお会いしておきたかったですね。しかしそうなるとあまり時間はないかもしれません。え？どういうことですか？聖魂が消えた以上、主を失った影の国は再び不安定な状態へと戻るでしょう。この幻影城もじきに実態を保てずに消滅するはず。I mean, I'd be okay if we like don't see Josette again. I mean, she can show up, but like I don't want her in the party. おそらく庭園以外の清掃も同じだと思います。Everybody else, more than welcome to come back to the party. Even like Julia, who doesn't really have any strong points in battle. Everybody else, more than welcome, except for Josette. そんなの、仕組みを考えたら十分にあり得る話じゃない。It's not her, she's too OP, yeah. Maybe if Richard, like, I don't know.Forgets how to use a sword. Then he can be back in the party. あんたも気づいてたなら言ってよ。では、急いでアルセイユで脱出した方が良さそうですね。A paralyzed Richard. A Richard who can only cast. You can only use arts with Richard. それには及びません。今からここで天井門を開きましょう。天井門って聖天門。Oh man。確か煉獄門と対になる現世と天界を結ぶ門でしたか。ちょうどそれを模したものがこの場所の奥に用意されています。どうやら影の王と同化していた彼女が用意してくれたようですね。ああ。姉様が。うん。なるほどね。それを通れば元の世界に戻れるわけか。ええ、その通りです。どういう証拠？ Yeah, that'd be cool. 早速開いてみましょう。Give me a 100 Days War prequel game.We'll just drop the East Games. No, please don't drop the East Games. 現世への出口。各自取り込まれた時にいた場所の近くに戻れるかと思います。飛行船などに乗っていた方は船内のどこかに現れるでしょう。そっか。お別れみたいね。ええ、そうですね。もうですか？なんだか全然実感がないっていうか。最後に祝宴をあげる暇すらないとはね。だが本来別れとはそういうものか。そうかもしれないね。
Literally, the East 8 Collector's Edition is sitting on top of my unopened Cold Steel trilogy. Come on, man. それじゃ、まずは我々から行かせてもらうとしようか。このままだと名残惜しくて誰も先に行けなさそうだからな。ならば年長。Well, Richard goes first in case there's enemies on the other side. ジンさん。リシャール大佐。Tales of Spirit of Enemy Edition, man. Game passes. 感謝しますわ。Quality. お二人とも、そういう気遣いには、ほんま助けていただきました。何の、私の方こそ、過去の経緯にもかかわらず、温かく受け入れてくれて感謝する。Yeah, well, we welcome you anytime, Richard. Anytime you want to come and just be OP, break the game. 大切なものをこの手で掴むことができたようだ。Sure. リシャールさん、こちらこそ、いろいろとお世話になりました。またお仕事を通じてお会いする機会もあるでしょう。その時はよろしくお願いしますね。もったいないお言葉。ご用命の際は、いつでも声をおかけください。俺の方はまあみんなと会えて嬉しかったぜ。こんな風に会える機会なんてめったにあるもんじゃないしな。そうね。あんたにはもう少し稽古に付き合ってほしかったぜ。また暇ができたらリベールに遊びに来るさ。それとよかったらカルバートにもみんなで遊びに来てくれ。キリカともども歓迎させてもらうからよ。うん、そのうちさせてもらうね。I used Zin more in this game than I did in the last two games combined. 僕としてはいつでも遊びに行きたいんだがね。お前は宿題を全部片付けるまでは許さん。俺たちなんかは任務で行くことも多いですやろ。そんな時はよろしくお願いします。ああ、歓迎するぜ。そんじゃ大佐、行くとしましょうか。 I'd like to taunt and then use what is it, true just end to give him the strength and defense buff. まったく。 There's a section of this game where I just taunted everything and did that, and then Zin took zero damage and then Richard killed everything. That was the wombo combo. 悪くないか。お次は僕たちかな。え？あまり長く居すぎると帰りたくなくなるからね。お先に失礼させてもらうよ。オリバルト王子。なんだか本当に唐突すぎて戸惑いますね。ああ、ヨシア君にそんな風に言ってもらえるとは。このまま一緒に連れて帰りたいくらいだよ。だからそういうのはやめい。はあ、とんでもない王子様だな。オリビなんというか、こんな機会が再びあるとは思ってもいなかったものでね。柄にもなく少し胸に迫ってるみたいだ。オリビエ、シャラ君、あの話本気で考えていてほしい。 Yo, what's up, Luna? 自分でもズーズーしい話だとは思うんだが、そのくらいの楽しみを抱いて過ごすくらいは構わないだろう。まったくあんたっていう人は。まあいいわ、しばらくの間返事は保留にしててあげる。だからせいぜい頑張りなさいよ。もちろんさ。先輩、
なんかやたらと意味深なんですけど。ああ、いつの間に。 A game of drinking。 自分の方はこいつともどもお世話になった。剣の方も皆のおかげでさらなる道が開けたようだ。感謝する。あんたみたいな凄腕に先に行かれちまったら追いつくのも一苦労だぜ。こちらこそいろいろと助けていただきました。またお会いできる機会を楽しみにさせていただきます。ああ、こちらこそ。ただ帝国の方はこれからいろいろと騒がしくなるだろう。しばらくの間は旅行なども控えた方が無難かもしれない。I have not played Among Us at all. この調子者がうまく立ち回ってくれれば最悪の事態は避けられましょう。そうだな。こいつが女神から愛想を尽かされないよう皆で祈っていてくれると助かる。ま、女神に祈るんは俺らの専売特許ですし。そのくらいならいくらでも祈らせていただきます。Well, they wouldn't play it. やれやれ。本当信用がないね。We'll force him to play it. でも好きなこと。Maybe on his 24-hour thing that he's doing on Saturday, we could talk him into it. まったく見れやったらテレ屋さんなんてきれ。首根っこを引きずって門まで連れて行ってやろうか。いえ、自分の足で歩かせていただきます。それではみんな、いつの日かまた会おう。She'd kill me first. Yeah, and then she'd feel bad about it. まったく、最後まで平気なふりをして。知らねえ。The best character, yeah. Estelle-chan. Old Ollie boy is pretty great. Ma, 他の人たちはその気になれば会えるとして。Estelle, Yoshi-wa, 気をつけて旅を続けなさいよ。うん、わかってる。手紙、欠かさず出させてもらいますから。こっちの返事がなかなか届けられない以上、たまにでいいわよ。でも、最近は動力通信のネットワークも整備されているらしいし。 Everybody's gotta say their farewell. いざとなったら通信で。 I was gonna come up with a different word than farewell, but my brain is... There's part of it over here that's like pudding, part of it back here that's kind of like yogurt, and then the rest of it's really smooth. そうさせてもらうね。そちらこそ。何かあったら通信でいつでも連絡してください。でも残念だな。エステルちゃんもだけど、ティータちゃんやレイちゃんとも会えなくなっちゃうなんて。It is the end of a trilogy. そうだ、リースさんとも。Not the end of a series, but it's the end of a trilogy. 私もですか？そうですよ。せっかく仲良くなれたと思ってたのに。またリベールに来たら絶対一緒に遊びましょうね。おいしいアイスクリームや紹介しちゃいますから。それならぜひにでも。何でしたら戻り次第最優先でお付き合いします。 Talking about custard, no, I was talking about my brain. あのな。One part pudding, one part yogurt, two parts smooth. まあ、ティータちゃんはアガット先輩がいない時にでも可愛がりに行っちゃうとして。ほら、何不穏なこと口走ってやる。 No, I couldn't be. まあまあ。そうなると心残りは一人だけかな。ね、レンちゃん、エステルちゃんたちのこと好き？それとも嫌い？え、一番大事なのはそこのところだと思うんだ。これお姉さんからの忠告。何を？アネラスさん。
また会えたら今度は思う存分ギュッて抱きしめさせてね。やれやれ。それじゃ行きますか。みんなお疲れ様。ええ、姉さんたちも。お二人とも本当にお疲れ様でした。にゃーん。It doesn't really teleport you back. There's just on the other side, there's just a cliff. And they're just running off, off the edge of a cliff. So, so, ね。ティータ。お別れだね。お姉ちゃん。Big robot.Yeah, this is the end of the game, Luna. So, Mona. Cutting it, but he's a night. Demo, over the piano, over. Oh, more than he's a night. Can't can't say this in a sayo. Then, no, Patel Materua. Don't let you send that to get on the car. Come back, eh?やれやれ、物騒なちびっ子どもだぜ。シェラザードじゃねえが、お前らの方も気をつけろよ。特にエステル、もうベテランなんだからよく考えて行動するんだぜ。はいはい、分かってますってば。 My hair is everywhere. アガットの方こそティータのお母さんとあんまり喧嘩しないのよ。 My hair is unchained today. It's going crazyあれは向こうが一方的に突っかかってくるだけだっての。今度の件だってどんな難癖つけてくるか。Flowing with the rage, the two differences. Drax is all full of the feels, and Adam's over here just like, I hate these kid voices.確かにエリカさんなら。問答無用で締め上げてきそうですな。まったく笑い事じゃねえってな。それはそうと、おい不良神父。 I'm gonna make a game just for Adam that's everything that he wants in a game except that all of the characters are gonna be like 7 to 11 year old girl characters that are voiced in Japanese. What?But everything else about the game will be everything that Adam loves. I'll get Limo from Star Ocean 4 to be in it. That'll be the main character. いや、まさか。アガットさんからそんな風に褒められるとは思ってなかったわ。一体どんな風の吹き回しなんです？深い意味はねえよ。お互い道の途中、気張ろうぜってだけの話だ。そっか。おおきに。So much rage. やっぱり男同士って。どこか不器用よね。ほっとけ。よし、そんじゃ行くか。はい。You know, go finish making dinner. そろそろ行きましょうか。承知しました。So I assume it is.クローゼ。また
しばらく会えなくなっちゃうね。ええ。ですが、このような形でお二人と再会できたこと。Your best verb in gaming? 女神に感謝したい気持ちでいっぱいです。僕たちもだよ。手紙、また書くから。期待しないで待っていますね。それと、ジョゼットさん。Does it skateboard? I mean, you probably can. You can do many other things. 一緒に過ごせてとても楽しかったです。また機会があったら。Yeah, next up, dude, it's gonna be a kitchen adventuring on a mainline quest. Oh no, it's gonna be quite the tonal change when I go from this to Doom tomorrow. Yeah, I'm probably gonna play Doom until Yakuza 7. 仕事でちょくちょくグランセルには寄るしね。 Which means like tomorrow, Monday, and maybe Tuesday. Which one? The newest one. 楽しみにしてますね。ももも。悔しかったら、あんたもお菓子作りとか手芸でもやってみれば？最も不器用そうだから。ハードル高いだろうけど。くっ、言い返せない。まあまあ。あの、始祖様。私のことなら、どうか気にしないでください。私は影。本物のセレストの記憶を持つ仮想人格にすぎません。それでも、始祖様にはおばあ様に一度会っていただきたかったです。私はまだまだ未熟で、始祖様をがっかりさせてしまったのではないかと。そういうところは、昔の私と本当にそっくりですね。え？多分、あなたのおばあ様も同じように思っているでしょう。大丈夫。迷いながらも自分の道を進んでいきなさい。翼は必ず大きく羽ばたきますから。はい、ありがとうございます。そろそろ参りましょうか。そうだ、ケビン殿。お互い帰還したら少々混乱した事態になっているかもしれない。何かあったらどうかよろしくお願いする。ええ、わかりました。俺らの方も風星省と連絡を取って今後の対応を考えますわ。いつまでもお元気で。 Why is Josette still here? Why does she get to be one of the last ones to leave?さてと。 Yeah, you are up.Thanks for hanging out, but you know, you didn't really contribute much to the party. その。ああ、別に無理して何か言わなくてもいいよ。あんたからの締めっぽい挨拶なんて聞きたくないし。あ、なんですって？まったく。ヨシワとうまくいってなさそうだったら遠慮なく連れて行くのにさ。そうだ、ヨシワ。このまま僕と一緒にあの門をくぐって帰らない？ひょっとしたら同じ場所に戻れるかもしれないし。It's a capsule. It almost does. Show up. Oh, Gilbert's lost somewhere in the the stratosphere of. その二人とも落ち着いて。He could show up still. ヨシアは黙って。You know, now that you mention it, Adam, though, she does have a very, like, Bulma feel to her. Hi. In her design. Yoshua-kun. Nante bukiyou na. Demo ma.
Joshua needs to learn that he just can't talk when Estelle and Josette are talking. He should just disappear. それはこっちのセリフよ。仕事忙しそうだけど、あんま無理すんじゃないわよ。私たちと同じで、体が資本なんだろうから。そっちこそ。怪我でもして、ヨシュアの足を引っ張らないようにね。はあ、仲が悪いのに、妙に気が合うんだよな。さてと、そろそろ行くよ、ヨシュア。今度は僕たちの方から手紙を送るから。うん、楽しみにしてる。そっちの二人もいろいろと大変そうだけど、ま、元気でやりなよね。おおきに。あなたとあなた方の船に女神の祝福があらんこと。ありがとう。You were the final boss in the chill series. That'd be funny. どうしたの、レン。さっきから妙におとなしいわね。どうして、どうしてみんな、そんなに笑っていられるの？え？レン。だって、お別れなのに。The series still going, yeah. The series is only like halfway done? Or something like that? Six more games. So there's the three sky, the two crossbell, so that's five, plus four cold steel, that's nine, and then the one that we haven't got yet, that just came out, makes ten. Hajimaru has been announced as the half of the saga. Yeah. I thought I could. I remember reading about it something in like Famitsu or something. Trying not to, you know, read about it in case of spoilers, but it was in like a. It was in this like a whole Falcom issue. And I wanted to read about Ys. And then they're like, oh, by the way, we're halfway done with the Trail series. And it's like, oh, okay.一緒にいたいと思う相手と会えなくなってしまうこと、それが痛かったのか。そんなことない。そんなことあるはずないんだから。だってレンはベイベーが死んだって聞いても I'll be old man when it comes in it. Yeah. I'm already an old man. What are you talking about?それはね、レン。君がレーベの死を納得しているからだと思う。もう会えないと分かっているから、素直に悲しむことができたんだ。でも、大好きな人と本当は会えるのに会えない。それは確かに何よりも痛いものだから。だから君はエステルを。違うんだったら。Being in your thirties, I'm already in my thirties. ね、レン、教えてあげようか。Feels old, man. なんで笑顔でお別れできるかって。12 days till 40. それはね、大好きな人、大嫌いな人、そんなのに関わりなく、
どんな人とだって the night before the day end. 絶対に別れが待っているからよ。 Be in a retirement home playing trails. Everybody else, all the other senior citizens will be out playing like shuffleboard or whatever they do, and I'll be in a small room playing trails. 私だってそう。このまま結婚して子供を作ってずっと一緒にいたとしても。どちらかの寿命が来たら必ず離れ離れになっちゃう。もちろん事故とかお互いの気持ちが離れることで別れる可能性もゼロじゃない。 Jesus, Del. 私たちはみんなそんな不安と戦ってるんだと思う。エステル、エステルさん。でもね、だから笑うのよ。みんなで一緒に笑うことでその不安を吹き飛ばしちゃうの。みんなで笑えば一人じゃないって実感できる。また会えるかもしれないってドキドキワクワクもできる。そうやって強がりを言い合ってまた会おうねって約束してそれぞれの道を歩いていく。多分みんなそうだと思う。みんな、うん、みんなよ。だからね、私たちと一緒に笑おう。ずっと一緒にいるなんて私には約束できない。 So is anybody else experiencing mid-November summer? でも、レンのことが好きだから、あんたが大人になるまで見守ってあげたいと思うから。だからそれまでは何があっても絶対に一緒にいる。 Yes. It's weird. そしてレンが大人になって本当にしたいことを見つけたら、それが私たちと離れることになる道だったら、その時は一緒にとびきりの笑顔でお別れしよう。It's 74 here. 先のことはわからないけど、まずはそのあたりでどうかな。すぐに決める必要はないよ。僕たちはもう覚悟を決めてるからさ。74 today and it will be 30 by Tuesday. ね、君の家族になろうって。ま、oh, look at that. 私たちの希望だけどね。Josh and Estelle now have a daughter. 父さんも許してくれたし、あとはあんた次第ってわけ。And right, it sounds weird, it does. うん、望むところだよ。決心がつくまで頑張って逃げ続けるといい。言っておくけど、私は諦めが悪いわよ。いくらレンがかくれんぼが得意でも、絶対に見つけてやるんだから。Yeah.
やっと伝えられた。Chosen Skyforce。私たちの言葉をあの子に。エステル。ヨシュア。ヨシュア。頑張ったね。でもまだまだこれからだよ。ごめんケビンさん、リスさん、私たちもう行かなくちゃ。ああ、あの子を追いかけるんやろ。思いっきり力の限り追いかけてやるといい。あなた方三人に空の女神の祝福を。今度会う時はあなた方が三人一緒にいること楽しみにしていますから。うん、任せて。お二人こそ、それまで。ど、 Let's see you guys. There they go. Dying in your chair during the ending.What about Gilbert? すごいね、エステルさんたち。なあ、まったくもって脱帽や。でも、アンナを見ると、Gil who? 本当にあるって思えてくるわ。姉さんが目指していた、たどり着こうとしてた場所が。Some like blue-haired thing, you know. 私たちは、負けてられないね。そろそろここも持たないでしょう。さあ、あなた方も早く。ええ。あれ、でも、なんや、どうした？うん、何か忘れてるような。おーい。 Yeah, there he is. あら。You gotta save the best for last. ひどいじゃないか。あんな説明だけでこの僕を置いていくなんて。すみません、手が離せなかったもので。でも、あの説明ではここまでたどり着けませんでしたか？That'd be funny. 自慢じゃないけど僕は方向音痴なんだ。天使の集団に追いかけられるわ、馬の戦車に引かれそうになるわ。それよりもこの揺れは一体何なんだ？ああ、この城もうすぐ消えてしまうんやって。向こうにあるんが元の世界に戻る出口やから、兄さんも早く脱出するといいやろ。そういうことは早く言ってくれ。こうしてはいられない。僕はもう行くぞ。 This is a place collapsing, yeah. どうぞお先に。お疲れ様でした。まあ、お互いご苦労さんってことや。今度会った時は敵同士。あんまり置いたが過ぎて俺らに目つけられんようにな。それはこちらのセリフさ。今度会った時はより出世してパワーアップした姿をお見せしよう。その時を楽しみにしていたまえ。Yeah, look at him go. さあ、あなた方も早く。もってあと数分でしょう。わかりました。セレストさんはこれからどうなるんですか？私は庭園で再び長き眠りにつくでしょう。この影の国が徐々に消滅するその日まで。そしてようやくこの役割から解放されます。そう、本当にありがとう。あなた方が去ったら宝石の機能を停止させます。二度と蘇ることはありませんから。使
きに処分してしまってください。承知しました。しかるべき人に託すことになると思いますが。ケビン、エリカ博士に渡すつもり？まあそうでもしないとあの人も収まりつかんやろ。可愛い我が子が巻き込まれてるくらいやし。Everything's so vibrating. そうかも。そんじゃリス、俺たちも行くとするか。うん。なんだったら一緒に手をつないでいく？Do it, Kevin. でも一緒に行こうね。姉様が夢見た。いつかたどり着く場所に。改めてよろしく頼むで。うん。Well, Kevin went through first. Cheated. Done.Sky Trilogy, done. On to more Trails games. Eventually. I got two other games to get through first. Got seven games to go. Jesus. When you say it like that... It's like, oh, it's a lot of games. That's seven. 0-0, 1-4, and Hajimari.Yeah, it's the one that just came out in Japan, which is the next installment. Not yet. Not in English yet, but I'm sure by the time that me personally get around to that point, we'll be like two more games deep. Another trilogy out by then. Man, Falcon, why is your... I know I've asked this question countless times throughout the trilogy of Sky games, and I ask it every time I play an East game, and I already know the answer, but Falcon, why is your music so good?
Junpei. This is also... No. I was like, this is the last Exceed game, but it's not. It's Exceed did Cold Steel 1 and 2, and then Cold Steel 3 is when it switches over to NIS. Right? I think that's what it is. All I know is that I bought Cold Steel 1 and 2 directly from Exceed. No, Exceed didn't end. They just lost the localization to the Trails games to NIS. Special Ops Airship. なるほどな。大まかな状況は理解した。君が問い合わせた人物ならすでに確認は済んでいる。Yep. NIS, outbid or whatever the process is of becoming a publisher / localization team. Outbid Exceed, took over, but I'm pretty sure if I remember correctly, like the key members from Exceed that localized these games went to NIS to localize there. So. Olivarto, Mura Bandar, Jim Basek, Josette Capua, Esther Bright, Joshua Bright. 以上の6名については。無事帰還を確認したとのことだ。そうですか。安心しました。リベールにいる人についてはこっちで確認できましたし、あとはヘビの二人やけど、まあそっちは確認しようがないか。さすがにな。しかしにわかには信じがたい話だな。影の国、司法が残した負の遺産か。ええ、ま、詳しい話は戻ってから報告しますわ。事後処理にもう少し時間がかかりそうですし。ああ、よろしく頼む。しかし君、少し雰囲気が変わったな。え？以前の君なら関わった人間の安否などそこまで気にかけなかった。いや、気にかけないように自分を抑えていたというべきか。どうやら影の国とやらでいろいろとあったようだな。あったといえば嫌になるくらいありましたけど、そのあたりも含めて帰ったら報告させてもらいます。個人的に総長にお伝えしたいこともありますし。なんだ、意味深だな。まあリースともども無事帰還してくれて何よりだ。戻ってきたら彼女と3人で一緒に飲みにでも行くとしよう。楽しみにしてますわ。そうや総長、一つ聞きたいことがあるんですけど。なんだ。その守護騎士のあだ名って後からでも変えられるんですかね。は？実は下方狩り以外にもやりたいことができてしまって、もちろん守護騎士としての役割は
全うさせてもらうつもりですけど。総長？ああ、やっぱまずいですかね。守護騎士が一度つけた自らのあだ名を変えるか。確かに騎士団千年の歴史でも相当珍しいかもしれないな。だが例がないわけではない。それじゃあ今度会う時までに気の利いたあだ名でも考えておくといいだろう。思いつかなかったら罰として私が適当に変なのをつけてやる。そんな、どこぞの罰ゲームやないんですから。まあせいぜいかっこいいのでも考えてきます。青木流星とかブラックアローとか。あれ外しました。ケビン・グラハム、ケビン・ザ・ブラック・アロー。君の元長官として一つだけ忠告しておこう。はあ。もし君が後々余計な恥をかきたくなければ、悪いことは言わない。リースあたりと相談して決めたまえ。What's wrong with Kevin the Black Arrow or Blue Shooting Star? Exceed, your thank you is cut off. You're saying with the chosen sketch at the very end, while the story is told, all it has to tell, this story. There's still plenty more adventures discovered. This is the Murian continent. Cool. Thanks, Xseed, for putting in a bunch of time. Look at all the achievements. Hours. That was the shortest game by like 30 hours. Yeah, 46. This is the shortest of the Sky games by 30 hours for me. So we're just back to the title screen.